Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian pada hari yang bahagia ini. Dan alhamdulillah kita telah masuk pada bulan Zulhijjah, salah satu daripada bulan haram, yang mana di dalamnya ada hari Arafah, dan begitu juga dengan Idul Adha. Dan pada hari-hari yang bahagia ini yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran Al-Karim, wal fajri wa layalin ashr, ini Allah bersumpah dengan waktu fajar, dan juga Allah bersumpah dengan 10 malam. Maka ahli tafsir yang mengatakan yang dimaksudkan 10 malam ini adalah 10 malam pertama daripada bulan ini Zulhijjah. Dan ini adalah masa-masanya yang mana Allah menggandakan pahala apabila kita melaksanakan ketaatan, dan Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu-pintu rahmat dan barakah. Dan tidak lama lagi insya-Allah kita akan masuk ini kepada Idul Adha, dan kita diingati dengan pengorbanan Nabi Ibrahim AS. Jadi biasa ni bulan Zulhijjah kita mengenangkan jasa Nabi Ibrahim AS, yang mana Allah Subhanahu wa taala mengujinya dengan ujian-ujian yang besar. Daripada ujian yang Allah memberikan kepada Nabi Ibrahim AS adalah menyembelih anaknya Nabi Ismail AS. Maka Allah Subhanahu wa taala menukarkannya ini kepada jadi penyembelihan ini kepada seekor kambing. Dan sampai hari ini kita mengadakan ibadat kurban yang disunatkan dalam agama Islam. Maka ini adalah masa-masanya kita mengingatkan diri kita akan kepentingan berkorban di jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang ini berkorban dalam Allah Subhanahu wa taala, boleh yang termasuk ini berkorban dengan tenaga, berkorban dengan masa, berkorban dengan usaha, berkorban dengan fikiran dan kerisauan. Maka agama Islam sentiasa menggalakkan kita untuk kita berkorban di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan perkataan yang digunakan dalam Al-Quran adalah mujahadah. Perkataan Allah Subhanahu wa taala mengatakan jahidu fi sabilillah, yakni wahai mereka-mereka yang beriman, hendaklah ini kamu bermujahadah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada mujahadah adalah kita melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga kita menggunakan nikmat yang Allah memberikan kepada kita untuk kita khidmat kepada agama. Ini juga daripada tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita menggunakan nikmat yang Allah memberikan kepada kita untuk kita berkhidmat ini kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita barakah dan membukakan bagi kita pintu-pintu kebaikan, pintu-pintu afiah, dan menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala wabak, daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan sedikit daripada kitab Da'wah Pertama. Bismillah. Muka surat 163. Berkata Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, orang-orang yang benar-benar bertawakal itu ialah mereka yang bercocok tanam, kerana sudah mereka menanam benih-benih tanaman mereka di perut bumi, mereka lalu bertumbuh kurnia Allah Ta'ala atau semasuk dengannya. Ini adalah berkenaan ini dengan mereka-mereka yang bercocok tanam, ya. Maka Sayyidina Al-Khattab ini mengatakan mereka adalah manusia-manusia yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab orang yang melakukan cocok tanam ini, walaupun dengan apa teknologi yang dia ada, tetapi ini pada hakikatnya tidak ada kemampuan ini untuk kita menghasilkan tanaman, untuk kita menghasilkan nuai padi dan sebagainya. Maka dia sentiasa ini kembali kepada bertawakal ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila seorang mukmin ada iman dan dia melakukan cocok tanam ini seperti ini, dan dia beriman bahawasanya Allah berikan rezeki, Allah yang menurunkan hujan, Allah yang berkuasa ini untuk menghidupkan tanaman-tanaman, maka ini akan menambahkan keimanan. Ini akan menambahkan ini sifat tawakal kepada Allah
Subhanahu wa ta'ala. Dan maksud daripada tawakal bukan meninggalkan asbab, tetapi tawakal kita menggunakan asbab. Akan tetapi kita tidak beriman kepada asbab. Kita beriman kepada musabbib, yakni yang menciptakan asbab. Ini yang dimasukkan yang dimasukkan kepada tawakal yang diajarkan oleh Nabi SAW. Itu sebab ini umat Islam bukan umat yang meninggalkan asbab. Kita tidak mengatakan kepada orang yang tinggalkan asbab. Tak apa, kita tawakal saja kepada Allah, tak perlu melakukan apa-apa, hanya kita berdoa sahaja. Ini bukan dari caranya. Nabi SAW ini mengajarkan kita untuk kita usahakan atas asbab. Tapi dalam kita usaha atas asbab, kita harus faham yang melakukan segala-galanya bukan asbab. Yang melakukan segala-galanya adalah sebalik asbab, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala yang menciptakan asbab. Yakni manusia menuai padi, manusia menanam benih, tetapi yang menumbuhkan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan mentaliti seperti ini, dia akan menambahkan iman. Sama juga kita bekerja, bukan saja masalah ini menanam padi. Kita bekerja pun sama juga, kita keluar daripada rumah, kita pergi ke tempat kerja dan sebagainya. Tetapi Allah yang beri rezeki, bukan tempat kerja kita yang memberi rezeki. Kita melakukan perniagaan, bukan perniagaan ini yang memberikan kepada kita, yang memberikan kepada rezeki. Tetapi usaha kita berniaga dan usaha kita bekerja, asbab. Ini adalah asbab. Tetapi Allah yang melakukan segala-galanya. Allah yang memberikan kepada kita makanan dan memberikan kepada kita minuman dan sebagainya. Maka seorang mukmin dia tidak boleh terpedaya dengan asbab. Dia harus melihat sebalik asbab. Yakni Allah yang melakukan segala-galanya. Maka Sayyidina Umar Al-Khattab ini membicarakan ini tentang orang yang bercocok tanam ini, dia lebih dekat ini kepada tawakal. Sebab keadaan dia sentiasa ini begitu. Nah, di antara sebaik-baik kerja mencari sara hidup, dan yang paling halal di antaranya ialah kerja mencari kayu dan berburu di hutan atau menangkap ikan di laut. Ini semua adalah semakna dengannya. Sebab pekerjaan-pekerjaan seperti ini semua memerlukan ini tawakal. Nelayan bila dia keluar daripada rumahnya, dia pun tak tahu sama hari ini dapat ikan atau tak dapat ikan. Maka dia memerlukan kepada iman, memerlukan ini kepada tawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kemudian mengambil rumput dari tanah-tanah yang tidak dipunyai orang. Selama dia jaga sebab halalnya dengan warak dan berhati-hati ketika menjalankan semua kerja-kerja ini, lalu menjualnya, maka dia adalah terkira sehalal-halal pekerjaan yang dibuat oleh manusia untuk menampung sara hidupnya. Nah, perkara yang kedua yang disebutkan oleh Imam Al-Haddad di sini adalah berkenaan dengan kepentingan untuk kita menjaga daripada terjerumus dalam mengambil harta orang lain. Itu sebab ini dia mengatakan melepaskan binatang di tanah yang tidak dimiliki orang. Ini insya-Allah nanti bila kita masuk dalam bab zakat, kita ada istilah dalam ilmu fiqh, kita mengatakan sa'imah. Perkataan ini sa'imah, yang mana biasa kalau orang melepaskan binatang dan binatang itu makan daripada rumput yang tidak dimiliki orang, diwajibkan zakat. Tetapi kalau kita memberikan binatang makanan, tidak diwajibkan zakat. Ini biasa disebutkan di dalam, sebab ini salah satu daripada syarat wajibnya zakat binatang. Tetapi kalau sekiranya binatang kita misalnya makan daripada rumput tanah orang lain, maka ini ada haram ini di dalamnya. Maka di sini Imam Al-Haddad ini dia membicarakan tentang masalah ini. Apa binatang kita makan pun ini harus kita berjaga-jaga supaya kita tidak terjebak dalam syubhah ataupun yang kita memakan daripada harta orang lain apabila kita menjalankan perniagaan ataupun tanaman dan sebagainya. Maka kita dalam konteks kita di Singapura, kita kebanyakan kita bekerja, maka ini juga perkara yang sama kita mengatakan. Bila kita bekerja, kita tidak boleh mencuri tulang sebagai misal. Kita tidak boleh apa lagi? Kita tidak boleh menipu misalnya, menipu majikan dan sebagainya. Ini semua menjejaskan halalnya rezeki kita tanpa kita sedari. Mungkin majikan kita tak tangkap kita, tetapi Allah melihat. Maka seorang Muslim adalah seorang yang ada amanah. Seorang Muslim ini adalah orang ini yang menjaga amanah. Sebab ini dia mengetahui Allah ini sedang melihat, Allah Subhanahu wa ta'ala sedang ini melihatnya. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik. Nah, kita baca lagi sikit. Cara dan jalan begini telah dibuat oleh kebanyakan para hamba Allah yang soleh, baik salafnya maupun khalafnya. Nah, cara dan jalan begini mengatakan telah dibuat oleh kebanyakan dari para hamba Allah yang saleh, baik salaf ni maupun khalaf ni. Ini maksud dengan salaf adalah ulama yang terdahulu ya. Perkataan salaf dalam bahasa Arab ini maksudnya salafa.
Salafa yang ini maksudnya madha, apa yang telah lepas. Jadi kalau kita dalam bahasa Melayu biasa kita mengatakan orang lama dengan orang yang zaman sekarang. Dalam bahasa Arab kita mengatakan orang salaf dan orang khalaf. Tapi hari ini kadang-kadang perkataan seperti ini juga boleh menimbulkan ini kemusykilan. Tetapi sebenarnya dalam segi bahasa mudah saja. Bila ulama kita mengatakan misalnya kita ikut kepada ulama salaf, maksudnya ulama yang telah lepas. Ulama yang telah lepas. Ataupun kalau dalam ilmu akidah ini misalnya kalau dalam kita akidah ulama kita mengatakan misalnya salafus salih ini misalnya, yang dimaksudkan juga adalah para ulama ini yang hidup pada 300 Hijriah yang pertama. Para ulama ini yang hidup pada 300 Hijriah yang pertama, seperti Imam Syafi'i misalnya, Al-Imam Abu Hanifah, Al-Imam Abu Hasan Asy'ari, maka mereka adalah dikenali ini sebagai salafus salih. Jadi disebabkan ada hadis Nabi SAW yang mana Nabi memuji zaman ini. Nabi mengatakan khairul qurun qarni, sebaik-baik kurun adalah kurunku, walladina yalunahu, selepas itu kurun yang selepas ni, walladina yalunahu, selepas itu kurun yang selepas ni. Maka di sini ulama kita mengatakan 3 kurun disebabkan Nabi SAW. 100 Hijriah, 200 Hijriah, sampai ini 300 Hijriah. Dan kita lihat dalam lingkungan zaman 300 Hijriah ini, hampir semua mazhab ini berada dalam zaman ini. Semua mazhab ini, mazhab Syafi'i dalam zaman ini, mazhab Hanafi, mazhab Maliki. Selepas 300 Hijriah hampir sudah tidak ada mazhab lagi. Yang ini ulama musyrik mutlak ini semua ini dalam ini. Ini adalah daripada mukjizat Nabi SAW. Seolah-olah Nabi SAW dia sudah mengetahui. Ini adalah zaman yang ramai ini para ulama yang hebat seperti Imam Syafi'i dan imam-imam kita yang lain. Dan pada zaman ini dikatakan 86 mazhab ini ada. 86 mazhab ini kita ada misalnya ini mazhab Sauri, mazhab Auza'i. Begitu juga mazhab ini Ja'far As-Sadiq, mazhab Al-Imam Zaid. Maka ramai ini para ulama ini yang wujud ini pada ketika itu. Dan begitu juga beliau mengatakan yang khalaf. Yang khalaf ini maksudnya ulama yang datang selepas mereka, ataupun yang ulama yang ada sezaman dengan kita. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini dulu.